Na jolo bere, di sora, no. Ro do hami pasahat. Jala marlas ni roha do saluhut di hasosorang portibi on. Alai di partingkian on, borhat ma ho mandapothon Tuhan i. Las ma roham, dengke ma ho. Alai saluhut hami na tinadingkonmu, tumatangis ma hami paborhathon ho. Dipodahon ompungnami ma tu hami, di tingki sorang berenami on, dipasahat do ulos parombak. Borhat pe berenami on mandapothon Tuhan i, pasahatonnami ma tong ulos parpudi tu berenami on. I ma saput ulos na parpudi sipasahatonnami. Asa di tangiangnami saluhutna tulangmu, di tangiangnami saluhutna si Raja Nabarat na adong di partingkian on. Asa anggiat ma hupasahat hami ma ulos on tu berenami, manaputi na uli na denggan ma on di saluhut pinompar na tinadingkon ni amangboru nami on. Antong, Tuhanta do tongtong na pasauthon di angka tangiangnami, hombar tu angka lomo ni rohana. Pasahatonnami ma ulos parpudi on, ulos saput on tu berenami. Antong, Tuhanta ma na pasauthon tangiangnami, hombar tu lomo ni rohana tu saluhut pinompar ni amangboru nami on. Asa manaputi na uli na denggan tu joloan ni ari on. Antong tapasahat ma ulos saput on, ditarik ma annon ulos naung adong nian. Siap ma ditarik, satu. Jadi, nunga sahat be ulos saput i, asa tongtong do hami martangiang nang pe tu namboru nami, asa Tuhanta ma manaputhon na uli na denggan i, mago ma angka holso ni roha, mago ma lungun ni roha tu joloan ni ari on. Dapotmuna ma tongtong silas ni roha, hombar tu lomo ni roha ni Debata. Antong partingkian on pasahat hami ma tu hamu suhut on, sian hami tulangmuna nunga jumpa be. Partingkian on pasahat hami ma tu hamuna hulahula nami. Raja Hutauruk, di na laho pasahathon tujung ni kakak nami on. Pasahat hami partingkian tu hamu raja nami. Alana pe. Sana ni pakai. Tulang nami Nainggolan. Gabe jala horas. Gabe jala horas. Horas. Iya. Iya. Semuanya kita bersedih, toh. Nggak mau, Ita. Ita Seli, nggak mau, Ita Seli. Nggak mau aku, Ita Seli. Oh, tega kau itu kasih itu sama aku. Ita Seli, tega kau. Ita Seli, nggak mau itu, itu. Mauliate, puji-pujian ma tutu tapasahat tu Amanta na martua Debata. Na tongtong mangalehon di hita partingkian na uli na denggan on. Di roha na tung mansai lungun. Di parlaho ni lae nami on. Alani di ho itongku. Dison ro do hami hulahulamuna marga Hutauruk. I ma na laho pasingkophon. Na hombar tu parlaho ni lae nami on. Itongku na burju. Huboto hami do ito. Mansai borat do on. Borat hian do on ito di lalaonmu. Alani do ito, ro do hami dison patoguhon roham, patoguhon pingkiranmu. Molo lae nami on, nunga sonang hian pangkilalaan ni on. Alani ito pasahaton nami ma tu ho tujung na dodot on ito. Na ingkon jaloonmu do on itongku sian hami hulahulamuna. Na ingkon pasahaton nami do on itongku tu ho. Ingkon ikhlashononmu do on saluhutna ito. Asa anggiat tu joloan ni ari on marhitehite tujung na pinasahat nami on tu ho itongku, dapot ma angka na uli, dapot ma angka na denggan na laho sidalananmu tu joloan ni ari on. Na songon i tu angka bere nami. Asa dapot angka na pinarsinta ni rohana. Alani itongku na burju, rade ma roham, rade ma pingkiranmu. Ikhlashon ma saluhutna di parlaho ni lae nami on. Asa marhitehite i saluhutna di pardalanan ni ngolum tu joloan ni ari on, pos ma roham, pasupasuon ni Tuhan ma saluhutna di tongatonga ni keluargam. Alani itongku na burju, ro ma hami pasahathon tujung tu ho. Jalo ma itongku, tapasahat ma. Pabotohon hami ma ulos na dokdok on. Asa ampe ma holong nami tu ho ito. Ampe ma nang tangiang nami tu Amanta na martua Debata mandongani ho di parngoluanmu tu joloan on. Denggan nai ho, Papi. Denggan nai ho pangalean on tu ahu, Papi. Ndang huantusi arti ni on sude, Papi. Ndang huantusi arti ni on. Jadi baik kamu ndang huantusi arti. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu raja ni amangboru nami, marga Pasaribu. Amangboru na burju, songon i pe na boi tarpasahat hami sian hami hulahulamuna marga Hutauruk. Tongtong tangiang nami tu Amanta na martua Debata di pardalanan jabatan on sahat tu bona ni pasogit. Anggiat ma tongtong didongani jala diramoti Tuhan asa tulus saluhutna sangkap ni hita saluhutna, tarlumobi ma di sangkap ni keluarga. Alani sada ni amangboru, songon i ma sian hami hulahulamuna marga Hutauruk. Partingkian on pasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma, mauliate ma, di mana tulang nami, nang di hulahula nami, nang di tulang mangihut nami. Andorang so hami, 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 raja nami, hami, hami, hami. Di bagasan dohot ni roha iba, di bagasan sitaonon iba, pasahaton do ruhut ni adat tangan na sundut tu tulang niba, nang tu angka hulahula niba. Tu tulang na burju, ruhut na sundut pe tangan niba, hamu ma dapothon hamu tulang. Di manogot ni ari on, jelas ma rohamu tulang nami na burju. Penyelamat hidupku, kau penyelamat jiwaku. Tapi ini kau kasih sama aku. Songon i ma nang di hulahula nami, raja Hutauruk, raja nami. Songon i ma nang di tulang mangihut nami, raja i Nainggolan. Jadi, songon na, Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Hinauli, hinadenggan di pabeamuna i. Tulang na burju, hulahula na basa, nang di tulang na inang. Nunga dipasahat hamu saput ni abang nami ulos parpudi, manapudi ma i tutu, di na uli manapudi, di na denggan, maninggalhon hagabeon, maninggalhon hasangapon, hahorason, maninggalhon dame dohot holong na sian Debata ma i di keluarga ni angka nami, na pinasahatmuna parhitean ni pasupasu apala di manogot ni ari. Songon i ma nang di hamuna hulahula nami Raja Hutauruk. Nunga dipasahat hamu ulos na dokdok tu na hurat i, tu kakak nami. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, dung hape tu simanjujung ni kakak nami, tujung i. Mago ma na dokdok i, mago ma na hurat i. Mangkirap sian na dao ma jo sian na jonok, pasupasu las ni roha di kakak nami nang di anakhon na ditinggalhon ni abang nami on. Di balik ni sitaonon on, pos roha nami marhite tangiangmuna, tulang, hulahula, tulang mangihut. Sahat asi las ni roha i di keluarga ni abang nami dohot kakak nami. Antong, di na laho pasahathon hita tu bona ni pasogit. Holan hata mauliate ma tulang. Holan hata mauliate ma di hamu hulahula nami nang di tulang mangihut. Songon i nang di raja ni dongan sahuta na boi sian hami. Anggiat ma hita na mangolu hata mauliate nami di hamuna saluhutna. Tarlumobi ma di amang pandita nang di huria na pasahathon holong na sian Debata. Hami do amang. Mulai sian tonga borngin i pasahathon ni dalam on pambahenanmuna sian huria i tu keluarga. Ndang tarbalos hami. Debata ma na pasahathon angka pasupasu marhite tangiang nami tu hamuna amang sude parhalado, pandita, sude angka ruas ni GKPA. Pos roha nami marhitehite pelayananmuna mandapot pos ni roha ni kakak nami on di huria i, tu angka ari na mangihut marsaor di tongatonga ni hurianta. Antong molo songon on pe hata mauliate na boi dohonon nami, asa Debata ma na pasahathon saluhutna di na hurang lobi hami di angka panjangkonon nami, pambahenan nami mulai sian na parborhat ni parmonding ni abang on sahat tu tingki on. Mangido maaf hami sampulu jari-jari, sampulu jari simanjujung di angka hahurangan nami. Debata ma na pasahathon hahurangan nami, horas ma di hita saluhutna. I ma hata sian hami saluhutna, Debata ma mamasumasu hita saluhutna. Botima. Jadi, di angka lae nami na siap-siap kan, ambulan na, asa tarpasahat tu dia. Oke, mauliate. Pasahat nami muse, dos ma rohanta, angka tulangku, dia ma na marpatangiang ma rohanta. Oke, mauliate. Oke, Mamang, asa, oke, ma satonga tutup ni. Tutupna, tutupna. Angka lae nami, buka hamu tutupna. Oke, Bang. Lihat kamu lagi biasa nih, Pak. Geser kamu, Pak. Geser. Pinggir, Mak. Kalau Geser, Bang, Bang. Belum ditutup, Bang, belum. Batas pindangan nih, batas pindangan nih. Satonga, satonga. Batas pindangan, batas pindangan. Oke, ya. Ayo. Itu mobil dia mah langsung ketemu. Oke, Mak, oke, Mak.